Mir schalten elo nach eng Kéier an eis Schoukichen. Ech kucken op d'Auer, et ass genee Mëtteg. Gudden Appetit iwwregens, wann der doheem am Gaang sidd z'iessen. An an eiser Schoukichen, do geet et richteg virun. Annerhallef Stonn hu se scho gekacht an den Alain Hostert seet eis elo, wou se dru sinn. Sinn se zefridden? Sinn se an der Zäit, Alain? Ech si mer scho ganz zefridden, well et gesäit een, dass et weidergeet. Déi éischt schonn dervu geschwat, wëllen dresséieren. Lo ka mer net eng Stonn méi fréi schécken. Sot, nee, mer mussen awer e bëssen un d'Zäit halen. Sot, Luc, wéi bass de elo drun? Mir sinn am Fong mat der Entrée souwäit duerch. Mir mussen am Fong d'Entrée just nach uriichten. Den Enzo ass um Gaang mam Püree fir den Haaptplat. D'Zooss, déi kann nach e bëssen zéien. An ech denken, soubal mer d'Entrée eraus hunn, maache mer eis De Lammcarré an den Uewen an dann waarden mer bis dee fäerdeg ass an da geet den Haaptplat raus. Ech mengen, wat schued ass fir d'Leit, wat der, wat ech hunn oder wat mir hei hunn, wat dir leider dobaussen net hutt, ass och dee gudde Geroch, well et richt nämlech super hei. Ech mengen, hei ass amgaang eng Püree gemaach ze ginn, do kréien ech scho richteg Loscht, eng Kéier mam Fanger derduerch ze fueren, och wann et elo net erlaabt ass. De Carpaccio, ech mengen, deen ass och scho prett an et richt hei hannen e bëssen esou no Moschter mat Schof. Also do freeën ech mech och scho richteg drop. Cynthia, wéi ass et bei dir? Verstopp dech net. Ech gesinn, deng Nuddele sinn amgaangen hei amgaange fäerdeg ze ginn oder ze dréchnen emol. Yes. Genau, déi dréchnen elo e bëssen. Also et muss ee se net dréchne loossen, et kann ee se och direkt kachen, mee natierlech gi se e bësse méi fest, wann ee se nach e bëssen dréchne léisst. Ech ginn hei guer net eens. A wat bass de hei amgaangen ze maachen? Improviséiere gesinn ech elo grad. Ech versiche fir déi éischt Kéier a mengem Liewen eng Kapsel an engem Siphon eranzemaachen. Fir mäin Ziegenfrischkäseschaum. Ok, also. Well doheem maan ech dat dann éischter sou, dass ech d'Sahne opschloen an dann mat mengem Ziegenkäse vermëschen. Wéi Kéis hues de elo hei geholl? Hei hunn ech e Lëtzbuerger Bio Geessekéis geholl. Ja, vum Baltes. Vum Baltes, genau. E regionale Produit, net wäit hei aus dem Eck hei ewech vu Steeën. Genau. Dat ass en, dat ass en top Produit. Dat, wéi gesäit dat mat dem Haaptgang aus bei dir? Well de Schäffchen hat virdru scho geschellt gehat. Genau, also ech hat fir d'éischt mäi Schwäin, fir dass uewen d'Spart mëll gëtt an dass een den, dass een déi aschneide kann, hunn ech se fir d'éischt eng Stonn laang an enger Brühe leie gelooss. An elo halen ech et grad e bësse waarm, fir e bësse mam Timing ze kucken. Elo geet en nach eng Kéier eng Stonn an den Uewen an herno nach eng Kéier 15 Minutten, fir dass dann d'Krust uewen oppoppt. Also dann och wichteg fir d'Leit, also dat hat elo gesot, eng Kéier 40 Minutten, nee 40 Minutten bei 130. Genau, also eng Kéier 50, 60 Minutte bei 130 Grad, dann eng Stonn bei 160 bis 180 an dann eropdréinen op 230, 40 an dann d'Schwäin ganz no uewen. An dann eng Kéier, also wierklech och beim Uewe bleiwen, um Gottes net fortlafen, well da poppt et op an dann ass et fäerdeg. A firwat geet dat poppen? Da gëtt et nämlech knuspreg. Da gëtt et knuspreg, genau. Ech mengen, wa mer alleguerte Schwéngefleesch wëllen iessen, gëtt näischt méi Schéines, wann déi Schwaart, déi drop ass, sou gutt knuspreg ass. Genau. A wéi eng Zooss hues du eis da derbäi gemat? Beim Schwéngefleesch hunn ech eng Routwäinzooss dobäi gemat. Déi kënnt dann och elo an, also déi kënnt an de Bräter dran an d'Schwéngefleesch wäert dann elo eng Stonn an där Zooss schmoren. Ja. Genau, an. Herno tranchéiert op den Teller, säfteg. Hoffentlech. Eng kleng Saier mat derbäi. Voilà. Bass awer zefridden? Ech si mega zefridden, bis elo leeft alles nom Plang. Wéi gesot, wéi de Moie wéi et ugefaangen huet, war et nach e bëssen, bësse gestresst bei deem Ganzen. Et gesäit een esou lues e Laache kommen. Et gesäit een och d'Famill, déi steet e bëssen hei vir. De Frënd steet mat derbäi, deen och schonn am gaangen ass hongreg ze ginn. Genau. Also. Si mer am gaang gutt ze lafen? Jo, ech giff scho soen, mee dat kënne mer dann zum Schluss eréischt soen, ob et wierklech dann och gutt gaangen ass. Ok, sou, lo, lo erlaben ech mer eng Kéier eppes aneschters ze maachen. Ech huelen de Mikro eng Kéier mat derbäi, well mir hunn nämlech och zwee Schüler vun der Schoul mat derbäi, déi am gaange sinn d'Spull ze maachen. A wéi ass dann d'Erfahrung bei Iech? Also ech fannen et eng flott Erfahrung. Muss ech an d'Kamera kucken? Jo. Jo, roueg no vir, jo. Hallo. Also ech fannen eng flott Erfahrung. Jo, ech hu bis elo nach ni esou Kicheconcours matgemat, dat ass elo déi éischt Kéier an top bis elo. Net ze nervös derbäi? Also am Ufank war ech nervös, mee am Fong sinn déi Saachen déi mer och an der Schoul maachen, also. Ass et och ganz gutt dat. Jo. Well hei hu mer zwee Schüler, muss ee bedenken, haut ass et Freides, dat heescht haut si se glécklech, well se brauchen net an d'Schoul ze goen fir muar a fir iwwermuar. Do hu se hire Weekend elo geopfert fir hei mat derbäi. Wéi ass dat mam Luc hei? Geet dat? Enzo, ass e fei mat der? Jo, ganz fein. Wat bass de dann hei am gaangen ze maachen? Ech loossen de Püree duerch e Sieb. Mä iergendwéi kënnt näischt duerch. Oh, ech mengen, vläicht weist de Luc der mol nach en aneren Trick, deen en och an der Schoul geléiert huet. Ech mengen, do ginn et déi eng oder déi aner Astucen. Also, wat enker ganz, ganz wichteg ass, an dat gesi mer och hei bei de Produiten, wou se amgaange sinn ze verschaffen, alleng d'Schofsfleesch, wat mer amgaangen hunn ze maachen, an och d'Schwéngefleesch, mir hunn hei am Land Top-Produiten a profitéiert och dervun. Dat heescht, wann Der vläicht, soen ech ëmmer esou als klengen Tipp, e bësse reduzéieren, wat mer u Quantitéiten iessen, awer duerfir méi regional a méi lokal ze goen, ech mengen, dat ass ganz, ganz wichteg. Dat ass och, wann Der hei ronderëm trëppelt. An duerfir ass Kachen och wichteg, well mir als Käch, mir si frou, dass mer eis lëtzebuergesch Produzenten hunn, well ouni si hätt mer net déi gutt Produiten an och déi schéi Geschichten, wou mer kënnten zielen, wou dann och d'Iessen hierkënnt. An et gëtt näischt méi Wichteges wéi de kuerze Wee. Jo. Sou, Camille, ech mengen, ech gi lo erëm zréck bei dech, well hei geet et lo erëm weider an d'Cynthia ass am gaang de Siphon ze fëllen.